Ah, mais tu veux passer les pires vacances de ta vie ? Ils sont un peu sauvages, surtout si tu parles pas le corse. Les cochons sauvages. Ah ben, ils les ont croisés avec des sangliers. Et ça donne les sangliers consanguins. C'est hyper, hyper agressif. Ah, ils ont remis des pumas dans le maquis, je te dis. Oui. Oui, voilà, oui. Va en Australie, c'est plus cool, oui. Ah, je dois te laisser, oui. Embrasse Tata. Ouais, bisous. Mais tu es malade. Comment tu parles d'un pays qui t'a adopté ? Non, mais attends, ma chérie, je vais tout expliquer. Ah oui. Oui, c'est Flo, ma cousine, elle est complètement folle. Elle veut venir en vacances. D'ailleurs, si tu l'avais connue, tu aurais dit : « Flo, on ne te veut pas chez nous. » Ça, j'en suis sûr, hein. Tu aurais dit. Et alors, pourquoi tu lui as pas dit : « Flo, on ne te veut pas chez nous » ? Ouais. Ouais, j'aurais pu dire ça comme ça, ouais. Ah oui. À volte ùn hai micca l'impressione chì qualchissia ti surveglia? À quale? À mè? À tè, à mè, à tutti. À mè nimu ùn mi surveglia, mi ne sarebbe avvistu, nò? Ùn sai micca ch'aghju travagliatu à a CIA? Bellu in cabinettu. In i cabinetti sì solu. Bè, eiu aghju sempre l'impressione chì qualchissia mi spia. Quant'à mè, ci hè qualchì camera, o allora unu piattu indrentu chì fighja. Bè, ùn la sò. Ma chì cosa ci hè? Eiu mi ritengu, spengu u lume è li cantu una canzona. È tandu a presenza si ne và? Bè, ùn la sò, ma tandu ùn vede nunda è ùn sente chè a canzona. È senti, ùn sì micca appena paranò? Ah nò, sopranò. Più bella cosa, la ghjurnata di u sole. Oh, quale era à st'ora? Un affare incredibule! Ci sò e luci chì distribuiscenu e bombò. Sò bravi, nò? Aiò, ma ghjè Halloween! I zitelli ùn distribuiscenu micca e bombò, ci vole à dà li noi! Mì chì ghjè vera, mi n'eru scurdata. Aiò. Ghjè per quessa chì si sò messi à pienze. Oh, tintacciu. Un crucudillu. Ah! Hè mortu torna un vechju in paese. Ah. Va bè, eiu, quandu morgu, vogliu more durmendu, bè, nè vede nè sente nunda, cum'è Caccaru. È perchè parlate di more oghje? Ùn và micca? Perchè ùn si sà mai, a morte ti piglia sempre quandu ùn ti l'aspetti micca, mì. Aiè, ma voi site sempre ghjovanu è po bellu in forma, nò? Caccaru avia a mo età quand'ellu hè mortu. Ah. È hè mortu di cosa? D'un accidente di vittura. Ma avete dettu in durmendu? Eh bè, iè, s'hè addurmintatu, a vittura hà picciatu focu è ùn hà nè vistu nè intesu nunda. Ah, sarà andatu in paradisu, sarà. Ma què mi stupisce assai, nò, perchè era imbriacu menzu. È po eranu cinque in vittura. Ah bon? È sò morti tutti? Sicuru, anu picciatu focu. Eranu pieni di whisky. Infernu! O Ghjò, tù chì hai sempre l'ochju, quì aghju trovu un'applicazione chì ti caccia. Oh, ma và, sò cunnerie d'applicazione. Nò. Oh, ma và, eiu sò follu. Vedi, ci hè u Neolink chì l'hà fattu. Ah, s'ellu hè u Neolink, allora forse, chì ci vole à fà? Ci vole ch'o li pigli una fotò è o li mandu. Oh, và, và. Aspetta. Oh, ma ùn hè micca una donna, nò? Ah. Ah. Allora? Il faut mettre une photo d'une personne vivante. Oh, dai, dai. Ah ! Qu'est-ce qu'il y a ? J'ai fait un rêve bizarre. Tu as encore fait un rêve prémonitoire, c'est ça ? J'ai rêvé que j'avais un enfant. Ah ! Alors, il se trouve que de temps en temps, les rêves se réalisent, hein. Mais il n'était pas de toi. On l'avait peut-être adopté. Non, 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 j'étais en train d'accoucher, tu vois. Et quand il est sorti de moi, il avait la tête à Jojo. Bon, c'est bon, rendors-toi. Je t'ai déjà dit, les rêves prémonitoires, c'est des conneries, tout ça. D'accord ? Oui, mais... Dors. Oui. gare. Ùn finisce più stu timpacciu. Oh, ma l'acqua faci prò à a natura, ampie i matrali, a falda freatica. È st'estate, avaremu l'acqua in paese. Ma eiu ùn aghju una techja di stà bluccata quì in casa. Ancu di grazia chì tù sì in casa cù stu timpacciu. Bon, allez, guarda a televisione cù mè. Ah, mì, u film hà da cumincià. Chjosu à mezu à quattru mura, fidighjà u film. Aghju altru affari à fà eiu. È cosa avarei à fà? Quand'ellu stancia, mi ne vò à u cinemà, in cità, è mi sciaccu un film. Ah mì, hè mortu u vechju Don Parcius. Oh, hè u terzu in un mese, eh. Orlandu, mi sentite? Orlandu? Orlandu? Sempre vivu.